1968. Ko e 410. Ko e mita 68, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sāpate lelei kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua ko e Tamai. 414, mita 68, viva ʻa e ʻOtua. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sāpate lelei kuo tuʻutuʻuni. Fakahikihiki ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Fai e fatongia lotu he ʻapasia mo e manavase, pea mo e ʻofa kiate ia mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Tapu pea māʻoniʻoni, ʻo ʻikai fakafuaʻaki, ʻo lutu ʻa e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻofa naʻe toʻomataʻu kakano mei he ʻAfiona, ʻi he laulau lahi ʻo e ʻAlo Māʻoniʻoni, ʻo mau huhuʻi, pea mo e fakaleleiʻi ʻo e meʻa kotoa pē he langi mo māmani, taʻeʻaʻamai, pea mo taʻeʻaʻamai. ʻOku ʻikai ha vā ʻe feʻunga, ka naʻe maumau kotoa pē. Ko ia kuo fakapapau ai ʻa e meʻa ʻe fuki fakafetaʻi. Mālō ʻaupito e fai manavaʻofa he kau lave kotoa. ʻI he ʻuluaki Sāpate ʻo e vahe māhina. Kuo laumālie pē ʻa e sēpeti kae ʻumaʻā e Mālō pē kātoa, kae ʻumaʻā e fatongia mo e lakanga. Mālō ʻaupito ʻoku fai ʻemau fakakoloa ki he Laumālie ʻo e tangataʻeiki mālōlō. ʻOfa mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, fiefia fai ʻo fakafetaʻi. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e pule feohiʻanga. Mālō ʻoku malu pē pule mālōlō. Fakafetaʻi he fepōpōʻaki he lelei ʻa e ʻOtua. ʻOku fetapaki e siʻi kau fakaʻapaʻapa. Mālō Kai Sandilala, kae ʻumaʻā e fāmili, mālō e Seima Fulaʻofa. ʻEiki Tēvita, pea mo e hoa ʻa e fatongia fakavāhenga, mālō. Mālō pē tāpuaki ʻa e kau tama, kau masi, kau mātuʻa, mālō pē ʻa e sekelitali. Mālō e fonua, pehē ki he tauhi paʻanga. Pea mo e kau faifekau ʻo e ʻōfisi mo e vahefonua. Mālō. ʻo fai fakamoʻui siʻonau ngaahi hoa, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Mālō, mālō talēkita, kau ʻinisipēkita. Kau setuata ʻo faʻaeiki. Mālō. Toki ʻikai ha lakanga, ko e fai ʻa e ʻAfio. Mau fakafetaʻi ki he ʻEiki mo e mālō. Ko ia. Tuʻu kina ʻaki hono vahaʻa sai ia. Mālō ʻaupito ko e tāpuaki lelei kau fineʻeiki uitou pule. Mālō. ʻOku mālō pē ʻa Sētisa kae ʻumaʻā ʻa Sieli, mālō pē Sulieti kae ʻumaʻā Mele. Tāpuaki kotoa mo e poupou, mālō pē Sētisa kae ʻumaʻā Kolopasi. Mālō. Mo e toe kau fineʻeiki, mālō e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō pē ʻa Talasi, mālō pē kia Tēvita. Kola kau masi, kau mātuʻa. Siasi, mālō pē mo e kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. Mālō. Mālō siʻi kau setuata toʻo lakanga. Mālō ʻo Fuasi Ivi, mālō, mālō siʻonau ngaahi fāmili. Kaungā ngāue ʻa tangata, kaungā ngāue ʻa fafine. Mālō, mālō kau leʻo ʻo e molumalu ʻo Saione. Mālō, mālō pē ʻa e sola ʻa e vūlangi. Pea ʻi ai mo ʻemau fānau, mo kinautolu, mo mau ʻi heni he pongipongi ni. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI ai kinautolu tākoto mo e ngāue mamahi. Nautolu ʻoku nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Pea ʻoku mālō e vahefonua. Ko e faʻahitaʻu ngāue eni ʻoku mau ʻi ai. Hono ngaahi misinale mo e moʻui fakataʻu. Mau fakafetaʻi ʻi hoʻo holoaki mai ʻa e ivi mo e mālohi kae ʻikai ke toki ʻalu kotoa pē. Mālō pē kāinga ki he motu, ki he ongo kaungāʻapi. Kae kapoti kae ʻumaʻā Fīnau, mālō, mālō pē ʻa e taki ʻa e puleʻanga, Palēmia, Kōvana Seniale, kau minisitā, pea mo ʻenau tataki ʻoku fai he pō. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku ʻikai lave mui ai ʻomau tāpuaki ʻe he ʻAfiona. Mālō ʻoku lako e sio lelei homau hau ki he ʻOtu Tonga. ʻI heʻemau koloa ka ko koe pē naʻa ke tuʻutuʻuni. Lako e sio lelei ʻena ʻAfifio. Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini ʻAnasitōtuʻa. Mau mālie pē ʻa e Pilinisi Kalauni, mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni mo honau fale kahaʻu ʻo Tonga. Kae pehē ki he houʻeiki kotoa pē. ʻA e Tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele fonua, kae ʻumaʻā e Tama Palēmia, houʻeiki minisitā ngāue ʻo e puleʻanga. ʻE ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻiate koe ʻa e fua ki he ngaahi mafai. Ke nau moʻui monūʻia ʻo ʻilo ʻa e ʻAfiona pea nau fakaʻapaʻapa. ʻE kei ʻOtua ko Tonga ko ia ʻe tofiʻa. Mau mālie siʻi kau taki lotu ʻo e ngaahi ʻaho mo e kuonga. ʻIate kinautolu ʻa e tāpuaki ke hanga ʻo foaki koeʻuhi ko ho ngaahi siasi. Mau mālie ʻEiki Palesiteni, lotu kātoanga. Mālō e foaki ivi, matangāue kau masiva. ʻIate ia ʻo fakaʻotua ʻo hangē ko hono anga. ʻE ke hanga ʻo feʻi homau loto ke mau ʻilo hoʻo taki. He ko e mafai ʻoku ʻa e ʻAfiona. Kae mālie ai siasi masiva. Mālō siʻono fale, kae ʻumaʻā e talēkita pule mo hono fale. Sekelitali lahi mo e fatongia, ʻa e pule, kae ʻumaʻā e pou ngāue ʻoku fai. Mo kinautolu ʻi Tonga ʻEiki. Mālō pē kau pule ngaahi vahefonua. Kāinga ki Funga Fonua, ʻe Uoniua, ʻumaʻā Haʻapai, Hahake, Haʻapai ʻUlunga, mo e ʻOtu Vavaʻu. ʻOfa ʻEiki, malu e kaungāngāue ki he fakamuli. ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā Hauaiʻi, ʻAmelika. Langalanga e ngāue, ka ko hono meʻangāue ʻoku ʻa e ʻAfiona pē. Mālō ʻetau feʻao mo ʻetau feʻiloaki, hangē mātuʻu he valu ʻo e māhina. ʻOku ʻikai ke tapu mate e fononga. Hono mataʻikoloa ko e feʻao mo e taki ʻa e ʻAfiona. Fakavaivaiʻi homau poto mo homau mālohi, kae ʻasino e taki ʻa e ʻEiki ʻi hono siasi. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona he ʻoku mau faʻa langaʻi ho houhau totonu ʻi hono vaetuʻa ʻe homau ʻatamai fakaemāmā, mo e ngaahi mālohi fakamāmani. Nau kotoa naʻa ke tuʻunia pea liʻaki ʻi he feilaulau tapu ʻo e mamahi. Inumia e ngaahi faingataʻa ka mau mālōlō mei he tā ʻa e fili pea mo e angahala. Ko eni ʻoku mau ō mai ʻo kau he lotu, kau he siasi. ʻOku tēpē ke mau ongoʻi ʻoku matoʻo atu ʻa e fakamāmani. Tokoni pē Laumālie he ko koe naʻe ngaohi tangata. Naʻa kumi ʻo tamaioʻeiki he tuʻunga mo e lakanga. ʻAi Laumālie, pea ke foaki ha maama ʻi heʻetau ngāue, ʻia Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lau ʻa e ʻuluaki lēsoni ʻia Sēnesi, vahe 17, lōloa ka te u lau pē mei he 5 ki hono 8. Sēnesi 17, 5 ki hono 8. ʻA ia ʻoku pehē: Pea ʻikai toe ui ho hingoa ko ʻEpalame, ka ko ʻEpalahame ho hingoa. Kuo u ngaohi koe ko e tamai ki he ngaahi puleʻanga lahi. Te u ngaohi koe ke ke tupu ʻo tokolahi ʻaupito. Te u ngaohi ʻa e ngaahi puleʻanga lahi ʻiate koe, pea ʻe tupu ʻa e ngaahi tuʻi ʻiate koe. Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe, mo ho hako ʻe tupu ʻiate koe ʻamui, ki heʻenau ngaahi toʻutangata ko e fuakava taʻengata, kiate koe ko e ʻOtua pea ki ho hako ki mui ʻiate koe. Pea te u foaki kiate koe mo ho hako ʻe hoko mo koe ʻa e fonua ʻoku ke ʻāunofo ki ai, ʻo fonua kotoa pē ʻo Kēnani, ko e tofiʻa taʻengata, pea te u ʻiate kinautolu ko honau ʻOtua. ʻA ia, tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 11. ʻOku lōloa ʻaupito ka te u lau pē mei he 19 ki he 26. Tohi Ngāue vahe 11, 19 ki he 26, pea pehē ʻe he folofola. Pea ko kinautolu naʻe fakamovetevete he fakatanga naʻe tupu ʻia Sitīveni, naʻa nau fononga atu ʻo aʻu ki Fīnesi, Saipalo mo ʻAnitioke, ʻo malangaʻaki ʻa e folofola ka ki he kakai Siu pē. Pea ko honau niʻihi ko e kau tangata mei Saipalo, Sailine, pea ʻi heʻenau hoko ki ʻAnitioke, naʻa nau lea ki he kau ʻElenisitō, malangaʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻiate kinautolu e nima ʻo e ʻEiki, pea naʻe tui ʻa e tokolahi ʻo tafoki ki he ʻEiki. Pea kuo ongo mai ʻa e meʻa ni ki he siasi ʻi Selusalema, nau fekau ʻa Panepasi ʻalu ʻo aʻu ki ʻAnitioke. Pea kuo hoko atu ia ʻo mamata ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe fiefia ia mo ne akoʻi kiate kinautolu kotoa pē ke nau pīkitai ki he ʻEiki ʻi he loto maʻu. He ko e tangata lelei ia, hono he Laumālie Māʻoniʻoni mo e tui. Pea naʻe ului ki he ʻEiki e kakai tokolahi. Toki ʻalu ʻa Panepasa ki Tāsusi, kumi ʻa Saula, pea kuo ne ʻilo ia, pea ne ʻomi ia ki ʻAnitioke. Pea naʻa na faʻa fakataha mo e siasi ʻi he taʻu kotoa, ako ki he kakai tokolahi. Pea naʻe tomuʻa ui ʻi ʻAnitioke ʻa e kau ākonga ko e Kalisitiane. Ko ia, ko e fā miniti. Fā miniti. Tōnita Ngofua. He kakai ʻo māmani ne fakapoʻuli, kuo mamata eni ki he maama lahi. Fā, nima, nima, ua. Kakai ʻo māmani ne fakapoʻuli, kuo mamata eni ki he maama lahi. Laʻisima. Tau ʻalu he maama mo e fiefia. Toki fehiʻa he uangahia. Ko e veesi ʻi he lēsoni ʻa e ʻaho ua. Ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ko e vahe 11 ki he 25 mo e 26. ʻA ia ʻoku pehē he folofola. Pea kuo ne ʻilo ia, naʻa ne ʻomi ia ki ʻAniteoke. Pea naʻa na faʻa fakataha mo e siasi he taʻu kotoa, ʻo ako ki he kakai tokolahi. Pea naʻe tomuʻa ui ʻi ʻAniteoke ʻa e kau ākonga ko e Kalisitiane. Ko Maria. ʻOfa ʻa e ʻOtua, ne fakafononga mai kitautolu he ngaahi fai manavaʻofa ʻo ʻene ʻaloʻofa ʻo motuʻa, lolotonga ʻoku tau katawe ke tau taitaha ai. Mo tau ʻatamai, ne maʻu mo tau sino. Ka holoholo ʻaki pē ʻetau fononga, ʻoku ʻikai ke puli ʻa e kaungā ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻe te u tō nounou pē, ʻe ko e ʻasi e tō nounou, ko e taimi ʻoku ʻasi ai e kolo ʻa e tangata, ʻoku pehē te lau mai. Ko e taimi ʻoku ʻahiʻahiʻi ai kitautolu, taʻu ke tau ʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fai ʻa e Laumālie ʻi he hā. Ko e toe kiʻi hei pē mei he meʻa fakalaumālie ʻo fakaʻatamai. ʻOku ʻikai ko e toe ʻata mai. Ke tau fakaʻosi kitautolu he tuliki, ʻoku ʻikai ko e toe tuliki. ʻAlu, ʻalu pē ʻi muʻa ʻo tau ki monū. ʻI heʻetau feohi ki he fakaʻaʻi. Ka puli au, koeʻuhi ko e ngaahi hulu ni pehē. ʻOku ʻikai ke ʻilo ʻe he tangata ʻa e taimi ʻe hē ai. Fakatulou atu kia Pepe. Tau pehē kia Katoa, matāpule. Tau pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kae ʻumaʻā e pule ʻo e feohiʻanga, pule mālōlō, kae ʻumaʻā Sātina, kae ʻumaʻā Henga, Tama mo e mātuʻa, Sivitai, kau paʻanga, kau faifekau, mātuʻa. ʻE talēkita, kau ʻinisipēkita fale, kau setuata, kau fineʻeiki tōpule. Pea, pehē ki he tangata mafaifai, kau fineʻeiki, kalasi mālōlō, ʻa te moala, kae ʻumaʻā e kau faifekau ngaahi kolo, kae ʻumaʻā kau setuata. Kau ngāue, kau leʻo molomalo ʻa Saione, Sola, ʻa e Vunga mo e kau fānau. ʻOku ou feinga ʻaupito he taimi ni ke vave ʻaupito ʻeku malanga. ʻOku ou feinga ke vave ange ko ʻene numi ia ki kakano loloto. Kae ʻoua ʻe lōloa ʻo fakamole ko e taimi. ʻOku ou feinga lahi ke mai. foʻi veesi ʻo pehē, pea ʻalu ia ki Tāsusi ʻo kumi mai ʻa Saula. Pea maʻu, pea na haʻu leva. Nofoʻi hifo e taʻu kakato ʻo akoʻi e kakai. Pea ongo atu ki Selusalema ʻa e moʻui Kalisitiane kau muimui ʻo e ʻEiki, pea ko ʻAniteoke naʻe fuofua ui ai. ʻOsi hoʻomou fakahuafa hoʻomou ngāue, ʻoku ou ʻalu ʻo kumi. Pea mevu au ʻe kuti kai ʻo mai. Ka ʻoku ou fehuʻi atu. ʻOku fēfē ʻetau moʻui faka-Kalisitiane? He ko e hā e moʻui faka-Kalisitiane? Ko e moʻui ʻanamuhi vale mai ʻa Sīsū Kalaisi mo Kalevale. Ko e kakano ia moʻui faka-Kalaisi, ʻene pekia mamahi ka tau moʻui ai. ʻA ia ko e ngā, ko e moʻui hoko mālie. Naʻe moʻui hake ʻa e toʻo lakanga, ʻo toʻo lakanga he, ko e calling of vocation. My vocation is here, but the calling is very high. Ko e hā, he ko e ui ʻa e ʻOtua. Ko e hā e fai lakanga, ke vāvā, ʻoku ʻalu atu fai lakanga. Pea mokomokosia holo ai pē ia ke na fetaulaki naua mo e ui fai ʻe he ʻOtua. ʻAlu mai, ʻaposetolo. ʻOua naʻa ke teitei tomani. Sio ke lolo ia. ʻIkai, ʻapo. Fakaʻapaʻapa koe kiate ia pea mafai mo e pule. ʻO tatau ai pē ko hai. Ko e hala ena ko ē, ʻa e hofi ko e tēvolo. ʻIkai ke mau ʻi he pule mo mafai mo tuʻutuʻuni tō pē ko e. Tau pāhia ʻo lolosi ʻoki e palesiteni ko hape e tau ngā. ʻIkai, ʻoku ne sivi ko e anga ho humble ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, he ko e ko ʻana tutu. Ko e ko e ni seki. Ko e ʻalu māmā. Ka pāmu ko e toi ko ʻatā me ko. ʻAlu ʻana au, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻe lele ka ke tau sio ki ai, ko tau anga ia, ka tau ʻikai. Ko e meʻa ia, ʻalu, mau fanongo atu ki he feituʻu ko ē ʻi ʻAniteoke. ʻOku ongo mai ko e kau muimui, ē? They are followers of Jesus. But not yet use the word Christian as we are now. Kalisitiane. Pea mo ana he ko e fakatonutonu ko e anga Kalisitiane. Ma, ʻalu kumi ʻa ʻAniteoke ke maʻu ange. Tau siʻi ʻalu kumi ko tau ʻAniteoke. Pea tau mai ʻalu malanga ai ke poupou ki he motu ʻo ʻAniteoke. ʻA e anga ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ke faʻungamālie ʻa e ʻuluaki kolo naʻe ui ai hono kau muimui. ʻI ʻAniteoke. ʻO, fale. ʻE ke mahino e kamata ka. Tau nofo tau mau ʻi Molaea. Lēsoni ua. Nofo tau ia. ʻE ʻata fakatau ʻi fakamafola kiate koe ʻĒpalahame, ʻa e kuo mo tau tangata kiate koe. Ko Sīsū. Tahi kehe. Te u fokotuʻu hoku siasi ʻi he Pita, ko hai au? Sīsū ko e Mīsaia. Te u fokotuʻu ai ʻa e siasi, heʻikai lava ʻe he matapā ʻo mate mo Hētesi. Pau pau te siasi, tuʻu siasi. Pea lava leva kau Siu, ʻuluaki ki he 12. Hoko mai e kau Siu. Mātuʻaki, ko e foʻi hiki haʻaki ko Sītiveni he vahe. Ko e ʻulo. e kamata ia ʻa e toketā. Naʻe ʻi ai ʻa Paula. Ko e valu kuo ʻasi ʻa Filipe, Samēlia. Hiva kuo ʻasi pea mo Pita, ʻIlita mo Sopa. Kamata ke ʻasi mai ʻa e kau Senitaile. 10 Koliniusi, 11. Tau. ʻA e fokotuʻutuʻu ʻa e palani ngāue maʻa koe, maʻa au mo e kau Siu. Ko e ʻomai motuʻa naʻe fai pē hono lotu. Ko Saula, ko e vahe 9 ʻa e foʻi sio fetuku ʻa Saula. Ia vilo ko e maama ai. Tō ki lalo, tau tau fā. Ka sio ko e te ʻilo meʻa. Ka pehē atu ia. ʻEiki, ko hai koe? Tala ʻe. Ko au, Sīsū. ʻE folofola mai ʻa e feituʻu na. Ko e hā leva naʻa ke fai? Folofola mai, ʻoua te ke ʻalu ki Tamasikosi. Ko au Sīsū ʻoku ke ʻalu ʻo fakatangaʻi. Ko e foʻi momeniti ia ʻoku fakatatau ai e siasi kia Sīsū ko e sino ia. Mahalo ʻa ia naʻa ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ho sino. He ko ia au ia ka ʻoku fai ʻa e fanga meʻa. Ko e ʻasi ia, so ʻasi e tokāteline ia. ʻAlu ia, ʻalu ia, ʻalu ia, ʻe ʻAnanaia. ʻE ʻAnanaia, ʻalu ia, ʻalu ia, ʻe ʻAnanaia. ʻE ʻAnanaia, ʻo haʻu ʻi he toki tavatu. ʻAki. ʻAlu ʻo kona ke kau ai ko au ʻo fili. ʻAlu fale lotu, fakamokulu ke ʻalu mata. Ia fakafonu laumālie ʻosi ui ia ʻe mo ia. He ʻi ai ʻene mamahi ʻana ia. Ko e ui ko au. Ko e meʻa fakapehē ʻe Paula. Ko e mamahi kiate au. ʻI meʻa siʻi pē. Ko e moʻui kiate au he taimi ko Kalaisi ia. Pea tau kamata. He ko e meʻa fakafiefia ko e ʻalu ʻo sio ki ho fakamoʻui. ʻAi kehe atu ʻa e moʻui. Sai tau maʻu ai. Kiʻi ʻalu leva. ʻAlu leva ʻo ʻalu. He fanongo ko ē ʻa Tamasikusi ko e tama ʻo e tangata ia. Kuo tafoki. Ka nau kumi ke ui ko e motuʻa he ʻaho. ʻO holo ai ki Selusalema. ʻAlu tala ke maʻu. Kuo tafoki mai ʻo tala. ʻO tala mahino ia. Hei, ʻalu ia. ʻO ʻave ia Sesalia ʻo toki foki atu ki Tāsusi. Tau mai he taimi ko ia ʻa Panepasa. Fanongo, ʻoku ʻi ai e kāingalotu. Ko e meʻa naʻe ʻasi ai he malanga heni. Ko e tupu fakalakalaka, in the words of God, increasing. And the Christian or the converts increase also. Ko e ʻuhinga ia. Pea tupu fakautuutu mo e mālohi ʻa e folofola. ʻAlu ki he kāinga ko Sione ia. Pea tuku hifo leva ʻa e sēniti ena ʻa Pino Suatau ia au. Ko e sēniti ena ia, au ʻalu au. ʻIlo he kau ako, ko e tangata ko ē, ko ʻene pehē atu ko e hā e meʻa ko ia, pe ko e meʻa faka. The worldly things, ē? Kalo. Ke paʻapaʻanga pē ka hifo pē. Ke ʻalu mai māsila pē ka sio. ʻO tika, ē? Tuku ia. Tuku ia. Ko ena, ʻai ka tenu ngāue. Ka kama. ʻAlu atu ia. ʻAlu atu ia, ʻo tuku kāinga, ʻalu mai Paula. Ko Paula naʻa ko nau ia ʻe kame ia. ʻO ʻalu atu siʻi ʻomai ʻa Paula naʻa haʻu leva ki ʻAnitiokē. Ko e talanoa ko eni, ko e ngaahi sikalave ʻa kau kau. Ko e vale. Meʻa ko e ʻāseta. Ko e meʻa naʻa tau fai ko e ʻāseta. ʻOku manumi. ʻA e foʻi tuʻutuʻuni ko ē ʻe ono ʻa e. ʻA e pau ke lele ʻa e kalasi ʻaho, ʻa e pau ke lele ʻa Sifita, pau ke lele pea mo e lotu hūfia, lele pea mo e Pētani, pea lele pea mo e fāmili. Naʻe ʻalu ʻo fitu. Ka ʻoku ʻomai atu hono lava ke fai he ʻaho pē Sāpate. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tala atu ko ia. ʻOku mou fakahā e ngaahi lotu. Ka ʻoku ou ʻilo ko ʻetau palopalema. Tau ʻalu fakataha mo ʻetau fānau. Fai meʻa. Pea tau repeat mai ko ia. Ko ia, ko ia. ʻA ia ko e taumuʻa ʻa e sio ki he fakataha. Tahala ʻo faka-Kalisitiane e kāinga. Sai, ko e taumuʻa ē, that's the goal. How can we do it? It's gotta be practical and real and be measured in time. Kae ʻoua ʻe fokotuʻu ē ʻa e taumuʻa, ʻa e tau totolo tautolu. Kae ke lava fakahoko, ko e meʻa naʻe ʻai ki he meʻa pē. Fusi kātoa, he kalasi ʻaho, naʻe ʻikai ke mavahe kalasi ʻaho, tangata mo fafine, fāmili, pehē ni ʻanai, mo ō fai pē. Ngāue, tahala faka-Kalisitiane kāinga. Pea mau lotu, ʻaukai, ko ʻAniteoke naʻe lotu tuʻu atu i taumuʻa faka-Kalisitiane. ʻUluaki tuʻu ia ai, mei he 40 ki he 60, ka mo ka talanoa mo lau atu. Ko Naisia, 314. Milano, Constantinople. Ko e ngaahi ala fakatokāteline pē tali e meʻa fakaʻotua ki loto. Ko ʻAniteoke, ia hono ui, ko e ʻuluaki Kalisitiane ia. Ko e Tohi Tapu ʻo Fuakava Motuʻa mo Fuakava Foʻou e taimi ni. ʻIlo ia ai. Kātaki tatou tapu, ʻilo ia mo ia. Siana ko Ignatius. Ko ia, ko ia Sione Baptist. ʻA Sione, Sione Tadimos. ʻA ia ko e fanongo ʻa e, ko ʻetau fanongo kātoa, ko e kolo ia te ma. Ko ia ai ʻa Polikapi, pea mo Siana ko eni, ko e pīsope eni ʻo ʻAniteoke. Ka ko e mo e Siana, ʻe fakaʻosi, ʻo fakakai ʻa e fakalaine, ʻe talamai. ʻAla ke te ʻilifia ki ha taha. He ko Sīsū mo e Kalevale mo e kalusefai, ʻoku ou tui ki he kalusefai, ʻoku ou tui ki he pekia, ʻoku ou tui ki he toetuʻu. In the resurrection, that's the fullness of Jesus Christ. Not in your life. Siana masi. Meʻa naʻa mai kia pekia, kia toetuʻu, kia fea ke kātoa, pea ʻa e ʻOtua, that's the fullness of Jesus. Ko e tau sio pē. Ko e meʻa ko e lava ko vai. Siana naʻe saiʻia, ka ko e kena, ke tā ko māsila ka. Ko e te vā ʻo ke meʻa ko e. ʻO ke fakakalo, mare ina ko ia. Ko e mate ke te au, ko e kiʻi kolosi ko e kavakava ia. Ia ko e hā ko e ʻuhinga ko Sipena. ʻE mo hanga ʻo fakamanatu atu ʻa e ʻū meʻa fakatohitapu moʻoni. Pea ʻalu mai leva ko e akoʻi he moʻui, ʻo e moʻui ki Kalaisi. Mau lele mai, ʻe mau fai misinale, ko e tānoa ʻa e sitaki tō mai. Ko e fānau mai, ko e meʻa ko e haku kiʻi meʻa, ʻe ko e te tō, meʻa mai mo. Ka pea mai ko e, ʻalu ʻo uilo ʻalaini hoʻo vaʻe. ʻE? Uilo ʻalaini. Ko e palani, palani sita tau. Pea ne lele ko e molemole. Ko ʻetau believers with Jesus Christ, when they are on alignment, ʻA ia ko e sio ko ē ki he tau tēmisa ē. Tuha ko ē. Ko e ʻEiki, ʻomai ho tuha. Ko e meʻa naʻe foki mai ai, ngaahi ʻatikolo ko ē. ʻOua te ke faʻa nofo sio ki he pulekoi ko ē. He ko e halanga ia ʻa e tēvolo ke ne ʻahiʻahiʻi koe. Kai pē koe, he ne fua pē ia. Ko e poto fiekaia, ko e poto malangeʻa, ko e poto mālōsiʻi mo lahi. Ko e ʻOtua. Ka ʻoku pehē ʻe ia, ʻoku fēfē ʻetau moʻui faka-Kalisitiane he sino ʻo e ʻEiki, ʻuluaki. ʻUluaki. ʻIa e tama ko e leo koula. Ka ʻosi, tuku ia, ka tau ia. Kolosi, ʻosi taimi. Ko e tama ko eni, ko e pehē ia ko e fuʻu pīsope. Ko e ʻalu. Ka ʻoku ka faifai nge ke fakapuna ʻo ka loto. ʻIo. Ko e puna. Se kai. Pea ka fakakai e kia hama. Teu. ʻIo. Pea ka fakamele mo hifua. Si, ʻe ʻalu ke te aso. He fea. Ko e ngāue. Ko e fakaʻilonga ʻa e tangata Kalisitiane, ʻoku sio ki he tama. ʻOku ui lelei. He ʻoku pule he ʻaho he ko. Ko e kiʻi, Meʻa kātoa naʻa ku mātuʻa. Ko e tala ʻe mau. ʻOku kehe, ʻoku kehe. ʻOku hanga ʻe he tangataʻeiki ʻo ʻomai. Ko e tehina. Ko ia ʻoku kiʻi faingataʻaʻia ʻa e uso ʻo e taʻu ʻe nima, ʻe tolu, ʻe tolu. Ka pehē leva. ʻAi pē ia, ko siʻi potungāue, tokoto ke taʻu ʻe tolu. Mamaʻo he fakaanga, ʻe ko e fakaanga. Ka ʻoku pehē, ka ʻoku hoko ai ʻa tautolu, ʻAnitiokē. Lahi mamaʻo, tausi, pils. ʻOme, koula, tau ngāue. Hi, ʻetau moʻui faka-Kalisitiane. Ko e moʻui, ka ʻia Kalaisi. ʻE talanoa ki he Christ-like life. Kamata, hoko hake, ʻalu hake, ka pehē ʻe Paula, kuo Kalaisi ʻatā. Ka Kalaisi ʻatā, kuo ke lea mai ko e, ʻoua te ke toe, ʻoku nofo he tesi. That's how we measure. Ko e fakamolemole, tangata mea. Pea, naʻe ui ʻa e Kalisitiane. Fuofua. ʻI ʻa, ko e lava ki he ʻAfio ʻa e Laumālie. Ke ʻofa ʻa e ʻEiki. Ke mo ʻOtua mo e Tamai. ʻI he talaʻofa maʻataʻatā ʻoku tau mai. Ko e, Loma, 37. Moʻui ʻa Paula. Ko e hā ko e pea mo ha ʻOtua te ke ʻiloa. ʻA ko e ʻosi fakavau ia he toetuʻa ʻa e. Ko e meʻa ke fai. ʻAi mo ta foki ko e topala ka tū pea ʻOtua. Ko e 790. 790, ko e lava pē ka ta 790. ʻI te ʻo, naʻa loto, māfana, he ʻikai tapu ʻa e haʻu ʻa e ʻOtua fakamaau ke foki ā. Tamai fakamolemole, ʻoku te lau au, he, ko e haʻu ko eni ko e lavea. Ko e meʻa ke mai. Tau, mai na ka ta he to, he, ko e tau haʻu tatou. Kai ai ʻe fai tala ʻo mālō ʻaupito. Ko e, 790, ko e maama ē. Ko e maama ē ko Senitaile. Ko ʻAnitioke, ko e faʻē ia ʻa e siasi Senitaile kotoa ko e tau ē. Naʻe tutu he ʻOtua, kamata ia. 790, ko Sīsū ʻa e Laʻā ʻo Laumālie. Hoko ko e maama, lolotonga mate. Lolo pea tongia. Lolo pea tongia. Puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua, hangē ko Senitaile taʻefaʻalaua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua mamahi lahi mo e fua kolosi. Kau pēpē mo e kau palōfita Kalisitiane kotoa pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata. Lotu ka ha meʻa ʻoku tau ongoʻi ko e vaivai. ʻE Sihova, neongo homau vaivai, kae tuku e maka ʻe fai e kakau. Kau taki e fononga ki he ʻuluaki Sāpate ʻi he falahi, ʻio, ʻo e māhina mamaʻo ko eni. ʻIo, ka tau mai ʻa mālōlō ʻa e mate. Ke fakafetaʻi ʻoku ʻalomālie, ʻio, ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko eni, ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua. Mālō laumālie pē Sētaki. ʻA e mātuʻa ko e hona fale. Kātoa e kei kai pea mo haʻa matāpule. Mālō e falahi. ʻIo, ʻofa tāpuaki lelei pē, ʻe Tōpasi. ʻA e maʻana e naka, ʻe mālō lelei pē Santelala, ʻe maʻa Tēvita, mālō lelei siʻi kau faifekau fakakonifelenisi. Setuata fakakonifelenisi, ke tokoni pē ʻa langi. ʻOtua ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻE mālō lelei pē Vai, kae ʻumaʻā Fatui. Fānau mo e poupou e ngāue. Toputapu ʻa e ʻOtua. Mālō lelei pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kuieti, Mele, kae ʻumaʻā ʻEta. Mālō lelei pē Fangufang. ʻE ʻi loto moʻua ē, ʻaloʻofa pea, ʻe kau fineʻeiki ʻo e lotu, ʻa e kau akonaki, ʻa e kau malanga, malumalu ʻo Saione, kau setuata, malu ʻo e kau ngāue ʻa e talavou, pea mo e finemui, fakafetaʻi ʻa e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua. Mālō e ʻofa lahi ʻa e, kae ʻumaʻā e fakaʻosiʻosi, ʻio, ʻa e māhina mamaʻo kuo mau ʻi ai. Mālō e tāpuaki lelei, Faifekau Pule, pea mo e malanga fonu fakafolofola. ʻIo, ʻe fonu fakalaumālie, kai mo inu ai ʻa e moʻui homau laumālie. Mo e ʻEiki, kai tau uesia e malanga. ʻE liu tāpuaki ʻa langi ki hoʻomou tamaioʻeiki. Ko e lakanga mamafa ʻe talia, ʻo kata mai ʻe fakakakato mai siʻemau ngāue vaivai ni. Ko e ngaahi meʻa ni, hono kotoa pē, ʻo tuʻunga pē. Kalaisi ko ʻetau kapu, ko e fakalaloa, ko ia mau fakamoʻui. ʻĒmeni, pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻEiki ʻo e feohi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamotuʻaki pē maʻa ʻofa, ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki, ho kāinga, mautolu ni kotoa, ko e malanga fonu fakafolofola kuo mau fiefia ai. ʻEiki, kae ʻumaʻā e fatongia ʻoku toe hoko atu, kae ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō pē tau lava e malanga pongipongi, kae kiʻi ʻofa pē ka tau hoko atu he talaloto. ʻOfa pē, one second.